Bupati nu nyaman cang to. Né to. To cang sang tut, cai jeg seken, cai, cai. Cang nak sang guru né. Bupati nu sang oman, cai sang tut, sang oman, kan adi to. Oh, berarti ci sang guru né. Cang nak mamisan, cang ajak bupati né. Hah? Apa perbedaan uang dengan beli? Oh, perbedaannya? Kalau uang masuk di kantong beli. Kalau beli masuk di hati saya. Klungkung menawi wénten, Gianyar menawi wénten. Gianyar. Iya. Ledangan. Ini. Kurin aman minum dah, antar botolnya aman. Bapak Gubernur Bali. Hah? Tedun. Pak Gubernur? Maksud ngaji ke siap, cing. Pak Gubernur, tedun itu memang alih ke siap. Oh, ampura, Pak Gubernur. Anu, rabi duéné wénten nggih. Kamu bener, ngujang rabi dané di Pornang. Sing tawang, Ci. Engkén, engkén, engkén. Masalah, hah? Ampura ring Bapak Wayan Kocar, Gubernur Bali, sané subaktinin titiang. Patut. Purun titiang aturang sapunika ring Bapak, titiang polih dumun nostalgia ring Nyonya. Ring apa sing dingasan? Ida dané para pamiarsa sareng sami. Sadurunge sesolahan puniki pacang kawitin, pinaka riin lugrayang titiang ngaturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Psikodrama Gong Sancaya Bangli Herapan. Rumasa angayu bagia parimanah titiang. Rikanjekan nyanggra rahina. Pangupahayu pangrestu jagat Bangli. Sané kaping domas peleputus. Warsa masih 2020. Dalem. Malarapan saking pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Titiang, murdaning jagat Bangli, sida antuk ngaturang carita katingal. Sadurung punika, banget titiang nglungsur agung ngrena sinampura. Apan janten pinuwun, munyuk lungsur atur titiang ngaturang carita puniki. Pamekas sakananing maka kirang langkungipun suécan. Panca Udi ngaksamaya. Para pamiarsa sinamian, mungguing carita sané praya katur mangkin boya nénten tios. Inggih punika Inggih punika pangrupak sakti. Pangrupak sakti. Pangrupak sakti. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Lédang arsa ida dané aturin titiang nyaksiang malih abos-bos. Dumadak saking asung wara lugraha Ida Sang Hyang Parama Wisésa, sida antuk titiang ledangin pangarsan ida dané sareng sami. Duaning ketametan titiang kalangkung satuan mulia. Kunang-kunang anarung sasi, agung pangaptin titiang. Gumanti nglungsur pawarah-pawarah, piteket-piteket ring sang maraga sujana kinucap pradnyan sajeroning drama gong. Lamakané wénten anggén titiang sesuluh kalanturang pamargi kapungkur. Ida dané pamiarsa sinamian, kadi asapunika pangaksaman titiang. Maka wasananing atur, jurang pangkung wates pura, kirang langkung nunas pangampura. Selati adat Taman Bali gaga prayu lan Banjar Kubu, ngulati Bangli jaya lan rahayu menuju Bangli era baru. Om Santi, Santi, Santi. Alon-alon. Diastun alon-alon, tetapi alon-alon bisa terwujud. Napi mawinan sida terwujud alon-alon? Punika sami sangkaning dana. Napi nika dana? Arta. Sangkaning dana, sangkaning arta, prasida alon-alon duéné terwujud untuk rekreasi masyarakat Bangli luar biasa. Kepucangan ngandeng dada, meli és di Taman Bali. Tepuk tangannya dong, suksesnya Pemda Bangli. Lampu penerangan jalan, wih, Déwa Ratu, sakadi wakil Pak Bupati. Wakil Pak Bupati nih, sami ampun nyala, diar. Duaning sampun pemerintah duéné bekerja untuk rakyatnya, mangkin titiang nunas ring semeton Bangli sareng sami ngiring kilitang pasemetonané mangda sagilik saguluk sabayantaka. Napi carané? Bénjangan semeton druéné wénten ring luar daerah, wénten ring luar provinsi, wénten ring luar negeri. Napi carané ngélingin semeton? Mangda semetoné ritatkala manggihin pagéweh ngiring bantu. Napi anggén nika? Cihna. Sané anggén cihna dialék iriki ring Bangli makéh pisan. Yén ring Songan lén dialék. Yén wénten manggihin semeton ring Songan, jagi lunga jani kilu. Aduh, tumbén akéh ngaku siap, aku tuh siapa yu? Semeton ring Songan nika. Élingang bantu yén manggihin pakéweh. Yén jakti éling ring semeton. Yén semetoné bagian kauh susut. Sios nika. Paon kan alu ya. Sing ada nasi témoké daging. Témok daging nasi. Semeton kauh to. Yén bagian ding désa, lén niku. Batuni, ya wayang, cuman tepuk. Pas ki jodoh kan, di wayang. Nah, nika sampun élingang. Yén di bagian Taman Bali, was dajané dajeni. Nika Taman Bali, bantu semeton duéné, sampunang kutanga manggihin pakéweh. Pang ten kesemuh jagat Bangli buduh-buduh. Oh, duaning sampun ketah niki jagat Bangli buduh-buduh. Pang ten ketah jagat Bangli buduh-buduh, punapi ento? Padahal nak di Bangli kan ada buduh. Né buduh bisa di Gianyar, ampura, Pak. Pak Bupati. Bisa ring Tabanan buduh kirim ke Bangli. Angkala masyarakat Bangli buduh-buduh lah. Ten ada masyarakat titiang ring Bangli buduh, mangkin sampun era baru. Ngiring. Salam era baru, salam ngiring metengi bapak-bapak, sané wangiang titiang Pak Gubernur, sampun ledang rauhin suksma dahat. Pak Gianyar, oh, Pak Gianyar, ampura. Pak Bupati Gianyar, sampun ledang rauh. Pak Bupati Tabanan, Pak Bupati Karangasem. Ngiring. Titiang nunas salam Bangli. Ngiring, metengi jebos nunas ledang titiang. Suksma, Pak. Ngiring, metengi jebos. Salam era baru. Jaya, jaya, jaya. Alih, awatin. Salam era baru. Jaya, jaya, jaya. Kok dukungan ini sangat titiang hormati, luar biasa. Nih, aja di Perak, jelema lebih kayu ijo laku duduk di Perak. Nah. Nah. Ora, sing nawang lek. Uling pida lega ci dadi pragina. Mas Piratu. Pak Bupati Gianyar, Gubernur raga di Bali to. Piratu. Lekang iban kini era baru jani dinu era sabut kini, nagih mutah. Wek, wek. Kéné cang lah, kéné anggon cang. Mirat. Tumbén cang ngigel jani. Oh. Dini di alun-alun Bangli. Cucuné matakon. Engkén? Kaera, kaera, kaido kaera. Kar ngigel di alun-alun Bangli. Oh. Kar ngalih belin baas. Kar ngalih belin baas kéngkén keneh ci? Pinyep suud ngigel kan maan pis. Ah, ini memang pis. Apa tawang ci? Oh, sing maan pis, eh. Berpartisipasi di ulang tahun Bangli yang ke-118. Sing maan pis, eh. Ini memang ci pis. Ngeletek cang ngigel dini. Ini matuk pipis kan ci. Nah, sing yo bango. Bawa pipis pinyep, ketua pasebané daging cang pis. Sing ada pis. Sing ada pis. Sing ada. Né Pak Bupati gén cang pis. Pak Bupati, Pak Gubernur, liunan kéto cang pis. Oh, Pak Bupati ada dana, ada harta. Mau bunuh pis. Oh, sabut baru pisan. Nih, Ratu, ra, ra. Klek-klek ci aluh. Ci ngigel di alun-alun né. Adi ci makaos selem ra. Kaos selem. Ni Ratu. Majiket selem. Aruh ra, ra. Yén dadi pragina da nganggo jiket. Benehné, ia nganggo krejina cukup rompi lah, sampun kamen. Ané kén notik rompi. Ni jiket. Cang gelem apa ci gelem? Kén maksud ci to? Cai né gelem. Adi cang orang. Matan ciné né gelem. Adi to. Bo tawang kulitné orang ci nganggon kos selem, kan matan ciné né gelem. Kulit né. Kulit. Aduh, Ra, Ra. Nah, masa cang kén iban selem, cai putih. Oh, putih mula cang. Cang matakon kén cai. Apa takon ci? Kén saktiané putih kéné selem. Apa pasti né putih? Ané putih. Jero mangku pasti sakti. Ané putih sakti. Oh, pasti to. Sing gugun cang nu saktiané selem-selem kéné. Ija ada unduk. Cai nagih bukti. Apa buktiné? Yén siap selem, nyidang majonang taluh putih. Yén siap putih, nyidang majonang taluh selem. Ama yan. Cai awak pragina mara ibi. Cang dadi pragina di Bangli uli taun 80. Oh. Dadi pragina, pang tawang ci lilin sepur kan sing. Dadi pragina uli taun 80, sing dadi sepur. Di Bali tadi ada sepur. Adi ba taun 80 ci dadi pragina nu ci panganggon ci mirat wék-wék kéné. Ciné cang ngelah kéné anggon cang. Aja cara munyin ciné cang pragina mara ibi. Kuala cang Pak Bupati nelpon cang. Oh, Bupati. Kéné baos Pak Bupati. Wayan Gulit, sarengin ja Erak ngigel di panggung. Kéto raos Pak Bupati. Pak Bupati. Tiang kuatir Pak I Perak mati yang di panggung. Pak Bupati seken ngomong raos kéto. Pak Bupati orang ci ngomong, wih. Wah, ini yang ci. Bupati nu nyaman cang to. Gitu. Terus cang sangtut, cai jeg seken, cai, cai. Cang nak sang guru né. Bupati nu sang oman, Cai sangtut, sang oman, kan adi to. Oh, berarti ci sang guru né. Cang nak mamisan, cang ajak bupati né. Hah? Ajak sang oman mamisan. Oh, dong, mamisan ci. Mamisan. Jani jumah, oh, jumah di Sulahan ngaé sanggah. Ngaé sanggah. Nu papa nu beda tebé ada raos guruné. Kéngkén. Pera, pera, teng nu papané. Apa yang mulai anggon sanggah jumah? Itu. Oh, mamisan. Mamisan. Mamisan kan udara yang gurun ciné. Ah, ungit panggungnya apa ci nyuksuk-nyuksuk pragina. Aduh. Oh, ben, tak nyuksuk aja. Ben, matakon cang malu deh. Oh, nah, apa takon aja? Uling pidan ci to, mula cita-cita ci dadi pragina lah, dadi pelawak. Sing. Hah? Cita-cita cang sing tercapai. Oh, cita-cita ci to dadi dokter. Ah, dadi dokter ngurusang anak gelem deh. Oh, cita-cita ci to pasti dadi guru. Dadi guru. Oh. Ngajain blok-blok. Oh, guru. Oh, pasti cita-cita ci dadi atma sih. Adi ci nawang dadi atma. Men jeneng ci cara atma to. Lah, men cita-cita ciné pasti dadi polisi ya. Cang. Oh. Cang anak keluarga polisi né. Oh, keluarga polisi ci. Dadong cang polwan. Dadong polwan. Kakin cang polisi. Kaki polisi. Mémén cang polwan. Mémé polwan. Bapa polisi. Bapa polisi, kaki polisi, mémé polwan, dadong polwan. Ah. Adi lengeh ci aliang polisi ci sing nyak. Apa pelih cang adi aliang polisi? Main cang maling. Gawak-gawak aliang polisi. Wah, ilmu kéngkén né. Dadong ciné polwan. Polwan. Ku apa dané mémén ciné polwan. Bapan ciné polisi, oh, kakin ciné polisi, bener, nglek-nglek ci aliang polisi sing nyak. Apa pelih cang adi aliang polisi? Taén cang maling, taén ngaé daya jelék di gumi Bangli né adi Perak aliang polisi. Wah, sing kéto maksud cangé. Wéh, Rak. Eh, Rak, kéné munyin cangé. Keluargan ciné polisi. Bener. Ci adi aliang ujian polisi, ci sing nyak. Kéto naké ngomong. Hati-hatilah bicara. Di zaman era baru né. Era baru. Di témok nak makoping awak-awak ci aliang polisi, aliang polisi. Men sing cocok yang dadi polisi. Men dadi apa cita-citan ciné sebenarnya, takon cang tuturang kéné dané. Cita-cita tiang dadi pecalang. Aduh. Cang sing ja nyampang pecalang, pecalang adat to sing kéto. Cang hormat kén pecalang. Benehné ci yén dadi dokter lah, dadi polisi lah, dadi tentara lah. Iya, sing hobi to, hobi cang dadi pecalang. Men ija istiméwan ciné dadi pecalang? Istiméwa dadi pecalang. Oh. Abesik. Abesik. Kaben sing meli. Oh, sing meli. Dadua, saput sing meli. Petelu. Udeng sing meli. Ané meli? Adat meliang. Adat meliang. Tawang ci adat? Apa to adat? Adat. A. Agamané lan jegjegang ajak makejang mapan iraga agama Hindu. D. D, drestané lan jalanang. A. Awigé melangin. T. Cincapang ajak makejang. Da awigé awak pang sing guminé. Oh, beneh bisa masih memunyi rasané né. Nah, uli di telun pelajaran cang to. Oké. Oké, napalan ci. Dadi pecalang, aba keris yén cang sing keris apa? Apa, apa keris? Apa ci apa? Né pring-pringan. Pring-pringan bahasan ci, bahasa gunung san ci. Tawang ci né. Adi sing pring-pringan né. Men. Lépri. Éngkén munyiné? Nang munyiné. Sing lépri gitu. Apa munyiné? Oh, pring-pring. Pring-pringan. Men istiméwa ci ngaba pring-pringan. Jani kéné, Betara turun kabéh karena Nyepi. Dong, dong, dong. Siap, mesti gamelan né. Mesti gamelan. Oh. Niki sesuunan saking napi? Balé Agung, mundur. Wih. Betara mundur, oh, Betara mundur. Wih, campah ci. Betara udah ci mundur. Ané mundur nyén? Panjaké. Panjaké, apa menjujuk apa mundur? Mundur, panjak. Betara kan milu mundur, aduh, Betara melinggih gini, gini. Oh. Begitu. Sesuunan saking napi? Puseh margi Dalem, margi Balé Agung Sungkur di budalé baru pertama. Itu udah ngawak-ngawak. Pecalang. Pak polisi sing bani kén pecalang. Sing bani kén pecalang. Éngkén to? Stop yang dari utara, stop yang dari selatan, udah nyebrang. Oh, udah nak nyebrang. Oh. Ada kali kurang nyebrang. Oh. Oh, nyebrang ya. Nyebrang. Oh, ada sing nak dadong-dadong, apa banten berdua. Éngkén? Ini nak bajang né, juga bajang renteng. Oh, bajang. Oh, ke jalan, nak bajang. Nyebrang, nyebrang. Jalan. Kudu nomor HP-né, geng. Wéh. Nomor HP. Nah, nak dua sini, nah. Nak dua sini, apa banten? Eh, ngalih berjalan, geng. Wah, malu. Apa? Yén dadi pecalang, teka si malu, mulih si dori. Teka si malu. Mulih si dori. Udah to bakat itu, ah. Oh. Ci adané dini di Jawa, terus, ah. Ngiring pamargan Sang Aji Saka. Sang Aji Saka. Dini di Jambudwipa. Yén ning raosang buat subawan to. Sing sanang baosang. Bawa, para bawa. Lalalan, lalalan. Lalalan, lalalan. Inggih, Ratu Déwagung. Lén subawan Ida bakal maungu. Durus, durus, medal, Palungguh Cokor I Déwa. Titiang sampun sayaga nyanggra sapangrauh, Palungguh Cokor I Déwa. Durus. Sang Hyang Surya, ora basa pangaraning kula Pandawa. Inggih Ratu Déwagung, angob yukti titiang antana inggih wibawan Palungguh Cokor I Déwa medal katangkilin sareng titiang sareng kalih. Menawi ring kayun pacang wénten runtuh durus. Oh, daging kadi aturipun nyaman titiang I Pérak. Menawi wénten runtuh pawecana katiba ring sikian titiang maka sareng kalih durus mawecana angan Palungguh Cokor I Déwa Déwagung. Nah, Paman, inggih titiang. Cai Pérak, kita masih cai malih. Inggih titiang. Tambangan jani, Yén Paman sanget ngajum angan gelah. Jeneng kawi melah. Masih luah Gusti cai. Kuala tambangan jani gelah merasa bahagia. Mapan. Suba gumanti ton gelah buat penangkilan Paman. Sida napak tangkil ngajeng gelah. Né pinaka cihna, pinaka bukti. Inggih, Ratu Déwagung. Baktin paman sepuset kenengan gelah. Niku mantu latihan gelah. Inggih. Pang sida gelah ngucap amrisukan ingkang gelah paman. Puniki Ratu Déwagung, titiang waluya pawayangan Palungguh Cokor Déwa. Ring dija Déwa Palungguh Cokor Déwa pacang mamargi titiang parekan. Pastika sampun titiang wénten ring ukur Palungguh Cokor Déwa. Inggih. Mula gumanti latihan Pak gelah. Paman bakti kenengan gelah. Kita masih gelah. Titiang bakti ring anggan Palungguh Cokor Déwa, Déwa. Ring dija malih titiang nyiptayang baktin titiang. Nah, jadi, kan bangun paman. Inggih. Lugra titiang. Mirib paman suba nawang. Buat oneng-onengan gelah. Inggih. Kadi rasa I Panjak masih sida nawang. Apa gumantin utang gelah maurip. Ngiring mangkin baosang napi punika daging oneng-onengan Palungguh Cokor Déwa, mangda panjaké sida tatas sareng sami mangda. Gumantiné gelah pang sida nulat Ida Sang Sadu Jana. Inggih. Sané krucap sih sekar. Inggih. Yan titiang nénten Palungguh Cokor Déwa sampun pawikan. Tambahané mangkin ini wewangunan sami sampun sedeng mamargi becik kakantenang antuk I Panjak. Napi malih subaktin I Panjak nyangsan-nyangsan sumuyub. Patut pisan punika Déwagung. Sangkaning Palungguh Cokor Déwa éling ring Panjak. Taler Panjaké éling taler ring anggan Palungguh. Suéca Palungguh Cokor Déwa. Nah, né gumanti anggon tetuladan. Nah, sesukat Ida. Pinaka ajin gelah. Nyakra werti nyakra dala, mawastu nai wasitu. Di bencingah ada alun-alun. Ring bencingah alun-alun becik. Anggon ya. Nek metu. Paman. Puniki mawinan ledang kayuné kadi mangkin to ya sapunika. Nah. Kaya Palungguh Cokor Déwa banyak sami. Pan sami banyaké dagating ledang, dagating demen ipun. Bakti. Bakti ring Palungguh Cokor Déwa. Apa dengerannya? Tapi sangkaning wewangunané sami sampun sida mamargi. Udah, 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 bahasa itu mah nggak baca tuh. Aduh. Sakéwanten, tapi ya, ini sakéwanten pikayuné pisaja tulus pacang mecikang jagat. Saja to, Kak. Mula anggon gelah gumanti tetuladan. Inggih, inggih. Kéngkén pamantin ajin gelah. Pang sida lukas gelah. Di tatkala nyakra werti, nyakra dala dini di Jambu Dwipa. Inggih, patut. Sida pisan. Panjak merasa. Inggih, patut pisan. Risampuné bénjang pungkur Palungguh Cokor Déwa ngentosin linggih Ida Aji. Nah, mangda wénten pinaka anggén cihna ten sapunika. Nika temon-temon wastané ya sapunika. Nah, kéwala paman. Inggih. Adané pukulan gelah lakar ngrauh, ngrauhin pukulan paman makaruwet, terus ada lén paman. Inggih, tapi niku durus mawon jana. Yén diamontoné kadi rasa nyatur désa gelah. Ini nyatur. Ngrurug tongos, ngripta wiadin mangawiné paman. Sané mangkin arsan Palungguh Cokor Déwa tunas titiang. Nah, iraosang gelah cara majeng-ajengané. Inggih. Apa yén gumantiné bes pepes ajeng? Sinah wana. Sinah wastu. Nyelap. Patut. Itu masih. Nggih. Dot lah, pang prasida. Kemu luas ka kulina Bali. Oh, ring. Mapan suba kloktah koné kraosan. Ring Bali. Benar. Sampun katoloktah ring Bali kan sapunika. Ada Gunung Agung. Nggih. Itu masih Gunung Batur. Gunung Batur. Wénten Danau Batur sané sampun ketah, sampun. Itu téh mawinan. Mangkin arsan melet kayun gelah. Pacang lunga ka Bali. Nah, mangkin paman saja lakar ngiring gelah. Titiang dot pisan mangda uning ring kawéntenan jagat Bali ini. Patah titiang taler sareng ipun I Pérak, manah titiang mangda polih titiang ka Bali. Nah, bener. Jadi mapan ada ruta wacana Ida Yaji. Pang prasida Angan gelah sida tangkil semengan jani. Ya, ada mula otak penama. Iring, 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 iring. Terus, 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 terus. Cokor Déwa niki. Duaning kadi wecanane tuan niki lingsir, rahina mangkin pacang wénten. Gumanti ida beneh, Paman. Nemu gelah dadiné. Gelah gumanti lakar sida pada tangkil. Nah, yén suba siaga lah. Pada dab-daban lah. Ida anaké lingsir sampun pacang medal iriki ring paseban. Nah, ya gitu, lautang, lautang, gampang dulu. Ya. Paman. Durus, durus, Ratu, durus. Nawang, nawang, titiang pamit. Luir péndah kadi pamijilan Ida Sang Hyang Candra. Galang apadang paseban duwé sakéwanten nénten ngwetuang panes. Maka cihna sutejan sang maraga mautama makadi angan Palungguh Cokor Déwa. Inggih, inggih. Sapohin titiang werda anyanan Cokor Déwa. Daya wakti Ratu. Duaning sampun jangkep puniki, Ida Yana bedak jana duwé sami tangkil ring ajeng Ratu. Durus minakta wénten wecana rahat sané katiba ring bedak jana duwé sami. Sapohin, sapohin wecana. Iya, patut pisan kadi punika, Tiang. Napi kacantosang uli malih, kalian bukan sami. Paman aja. Ngambil gelah. Kéto masih. Alatang gelah aja makejang. Inggih titiang, Ratu Agung Lingsir. Adi, adi. Saja pisan ané jani. Sapa medal gelah? Tangkilin pun para bawa danda manusia. Gelah. Paundukan gelah. Ngameling jagat. Yén amuni suba ben. Nertiang ngemel. Suba jani kanti makejang pada asri. Ané sandang katetesan gelah ané jani sing ada lén. Yén amuni té suba. Mirib ada pakrimik panjak. Disubané melah jagaté mapan rasa belah layak ibu. Inggih. Purun sakadi titiang atetangi atur ri sasat Palungguh Cokor Déwa sampun ngadeg kadi mangkin. Niki sampun sané kabaos, pikolih pangrencana duwé, pangrencana pangabih-pangabih duwé sami. Saika saingkuh utamannyané. Kadi linging sastra. Kasayan ikang papa nehan prayojana, jana nurah tuin keparang. Yén sampun gumanti pakéwehipun panjak pikayunin Palungguh Cokor Déwa. Napi malih sida pacang icalan pakéwehipun panjak. Majanten pisan sampun. Panjak duwé sayan-sayan tebel subakti ring linggih Cokor Déwa samaliha. Subuya pacang ardini jagat duwé mangdané prasida gumanti kerta. Dumadak dumadik. Langgeng kakertan iriki ring jagaté kapungkur wekas jagat Jambu. Oh. Manut kadi titah Cokor Déwa riin. Mangdané titiang prasida nureksain panjak Cokor Déwa nika ring Dados ring pamargi nuju panepi sira nyeluksu titiang. Ring patungan panjak Cokor Déwa. Pun titiang. Semu semitan panjak Cokor Déwa kira. Saha salula dasih kelawan. Punika cihna wantah bagianipuné dados panjak ring Jambu. Sebalik, wénten aturipun ring titiang. Mangdané titiang nglantarang suksmaning manahipun. Duaning Cokor Déwa sampun madana-dana suéca ring panjak Cokor Déwa ring panepi sira. Pawastu panjak Cokor Déwa sami tan kirang sandang pangan. Puniki wantah sangkaning wicaksanan Cokor Déwa, winardan Cokor Déwa nyata ngamel jagat iriki ring Jambu Dipun. Terus beliné wau, riantukan titiang uning. Asta brata pramiting Prabu Danurdara, wangadi maprang sampun mahawenan sinamian panjak. Pekedek-pekedek sinamian panjak. Mawastu Adi, saja pesan mula kadi atur adiné, kéto masih Paman. Aduh. Ajak-ajak cening, Pak. Setotané ngameling jagat. Nak tuah mula to, ané aptiang aji, pang prasida jagaté kerta. I panjak rahayu. Wantah. Riantukan beli sareng titiang sampun maraga lingsir. Sampun napi manut payun beli. Cening bagus, Déwa. Bepirengan I Déwa kénkén baos ibuné Déwa. Ané kaping. Mapan ané jani rumasa aji suba lingsir. Cening pinaka putran aji sinilih tunggil. Ané sandang kanglanturang linggih aji sing ada nyén. Inggih, mamitang nugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung. Ratu Ibu. Aksi semapang bakti titiang. Mangda nénten malarapan saking titiang niki. Aji kalih tiang ngemangahang cakra wibawa ring sikian titiang. Semapang. Dados selengagang rasa titiang. Lan panyuun sakadi wecanan aji ring sikian titiang. Mangdané titiang nyakra dala nyakra wekti ngentos linggih aji. Aji. Boya titiang pacang tulak sakadi karsan aji. Duaning rumasa titiang ring padéwékan kantun dwi muda jati. Napi malih wénten iriki sané kanucap awig sekutan jagat sané sampun karajegan iriki, tur malih kasungkem nenten I Panjak. Patut sira ja gumantiné pacang ngamel sepak siku sapuniki nyakra dalu iriki, patut kadampingin baan Ardhanaréswari. Sakémaon, ampurayang sengkita titiang, gumanti titiang masangki menapa suba saja. Malih pidan wénten wong pawistri sané mautama, tur malih nglarang pati brata satya ritatkala punika. Titiang pacang ngiringang sakadi punika wacana lagi. Oh, nak suba patut, I Déwa. Pang ada nyarengin, I Déwa, nampingin, I Déwa. Ané kabaos Ardhanaréswari. Ri sajeroning lakar misi jagat, angawurah. Tut, Daweg ya. Puniki wau kayun sané mautama, rantuk napi mahawi. Duaning Ida rumasa nénten jangkep, durung jangkep pacang ngentos inggih Cokor Déwa. Punika ja mahawinan Ida masangké pacang nyangkepin sapunapi paripolah ring nyakra watu. Yéning manah tiang néwék ngiring dumun paicané, mangdané jangkep pamargi nyakra watu, mangdané jangkep pamarginé ritatkala Ida anaké alit bakal pacang ngentos. Wénten titiang nunas ring Cokor Déwa Agung Alit, sampunang sué-sué. Duaning mangkin pamargi mangkin kadi turah ring jaba aturang titiang. Atma antuk nyerang sira uning kabénjang. Mangdané nénten kuku panetaran Cokor Déwa. Yéning amuniki sampun sukertaning jagat ring jaba. Paman, sing gumanti Paman sumania, mapan gelah suba gumanti maan masemaya kelawan Nyai Perak lawan Ibu Lik Paman. Ibu, wénten titiang pedek tangkil linggih Ibu. Duaning gumantiné melah titiang ngelah Ida Sang Sadujana sih sekara ngulik daging sastra. Nika té mawinan titiang pacang ngripta mrika ka kulina Bali, mangda prasida titiang uning tatas punapi ngaunggahing adat istiadat sané wénten kerajangan ing Bali. Matur sisip titiang Ratu Déwa Agung Lingsir, naler Ratu Gusti Patih Celeng. Kayun Ida Yanak Tambang ané mangkin ring ajeng Palungguh Cokor Déwa sareng sami. Gumanti durung jangkep yukti Ida Yanak pacang ngentos linggih Palungguh Cokor Déwa. Arsan Ida Yanak pacang lunga ka Bali jagi ngripta. Pacang lungsur mapamit ring ajeng kadi mangkin, titiang pacang ngiringang Ida Yanak. Yén baos sakadi mangkin ni, aturang titiang, titiang nunas doa restu ring Palungguh Cokor Déwa. Don, madaging pisan kadi atur ipun I Perak. Titiang jagi ngiring Ida Yanak rauh ring Bali. Duaning titiang manahé mangda uning titiang Bali. Punapi punika kalokah sampun. Dahat utama pesan Déwa nang Ida ngeliput sejebat jagat. Ngalih kaweruhan, mawasu. Duaning ngetang papesanipun. Supané yén Ida rauh ring jagat Bali. Sabar, sabar. Petruk lagi sebentar. Kénkén Bali, indik seni budaya Bali. Ané Élingang Ratu, sakadi runtuh nyanan anak lingsir. Nah, sampun kedah ring Bali mangkin nangun Sat Kerthi Loka Bali punika. Paman. Kénkén ja gumantiné pang prasida. Manut nyidang nulat. Nah, nulat. Kénkén Pulau Bali itu di Bali sih, Paman. Apa? Ya. Daweg titiang. Yéning gangkan atur titiang Dwagung. Duaning Cokor I Déwa. Kadu Agung Lingsir. Padarma punika pasemetonan sampun maraga putus irika ring Pakuti. Manah titiang. Yéning sang sampun maraga putus, pastika sampun uning ring sapunapi dresta purana sané mamargi rika ring Bali. Awinan yén kangkat pinunas titiang, mangdané Ida Yanak matur ring tangkil ring Ida Sang Panembahan. Cening Bagus Sidéwa. Kéto masih Paman ajak titiang. Yéning suba buka kéto kayun Ida. Kang Ayu Bagia. Aji wirengan. Apa té hawanan buka kéto? Do aturné buka i Paman. Do. Adané pasemetonan ajiné ditu, Ajung Wani Déwané di pasraman Ukir Sari. Patut i Déwa simpanin Ajung Wani Déwané. Patut i Cening ditu nunas. Petekep-petekep, setoren i Déwa kemu. Pangripta kajagat Purana. Tadi. Yéning gumanti asapunika. Nanging jagat Bali gumanti dong. Pangiang, mangda wénten ngaran Ida Yanak titiang jagi sareng mrika ngiring Ida Yanak. Oh, Paman lah dulu. Titiang ngiringang Cokor Déwa, ngiring ya. Titiang gumanti ngiring Ida Yanak. Ya, kembali, alat. Duaning sampun puniki bebaosané, menawi wénten kirang langkung iring malih ring puri baosan ya sampun itu. Hah? Paman Arya Pekalasan. Masih Paman, ya? Melangsan yén ngabih putran gelah. Yén ada Kan Paman kemu ka Bali, kan. Tapi aman. Pang ada sané matur ka Bali. Inggih, sampunang Palungguh Cokor. Sumiliya ring ayah titiang. Adi rasa urip titiang pinaka tantang. Tuganing pati Pamané. Durus, durus, Rah. Banggiang titiang pacang ngiring Cokor Déwa niki. Inggih pusaka pamupuk sakti duéné, pangayah kalih abos-bos ring sampun hormat. Nunas siji ring pemerajan. Mula saja, Resi Déwa Nati. Len jani tunas titiang cening di pemerajan. Pang slamet sadia rahayu, pamarginé cening kabéh. Durus, durus, aku. Ya. Mapan ada nyén kena Paman Permida rumah semayang. Nah, jadi, sekolah luas dapat Paman akan ngabut aku dalam malunan. Nggih, Bapak. Inggih duaning joh pamargi Pandongo Joko. Bang Hyang Parna Dwi jadi Hyang. Inggih, gitu. Ya, bagi aku, Pak. Terus itu Pak Sida. Terus. Wow, keren. Luar biasa. Biasa di luar. Om Swastiastu. Oh, selam nak mau balik. Om Swastiastu. Nah, pakai itu, paksakan yang nang Bali. Ampura. Penonton sareng sami, sira madué jahe di kiri belakang ring. Ané takon tiang harus nyadari nggih, Indomie. Méméné Indomie, bapané Indomie, maka jamadan Indomie. Ané mai ajak omong ayam. Niki anak alit, nak luh. Cegek. Sira madué, mriki rereh di belakang panggung, ampun ngeling niku. Bobang kembung-kembungan sing nyak. Bang jajo baru besik, Pak. Uangan besik udah pada seduk nih dia bantu. Sing biau nasi kan dia ngajak main. Mau ayah ada dia ngajak. Ampura menurut sareng sami sira madué jahe di kita di Jawa niki rasa anu. Ingetan ngajak nak cerik tu, ingetan bumi ramé kok kéné tumbén. Bumi Bangli ni ramé kok kéné. Yén makada pemimpinné kok. Tepuk tangan. Tiang merasa bangga dadi pragina. Biar tiang pragina dadi tukang lain. Tiang demen. Ciri khas tiang. Tiang saking jagat Taman Bali. Kuning ida dané Pak Dolar. Kéné kok kobané. Bono mitis yo. I Petruk nu masih hidup kok. Aduh, luar biasa. Sangat luar biasa, tiang jeg angob, tiang berpikir ulih ngibi, ulih telun tang dina mai mabalik. Mindan jo ban ngigel di panggung itu. Madédén malu kamal. Kenyem, kenyem. Niki mau tukang ugal niki sisan-sisan Sancaya Dwipa nih. Kumisné caruduk. Aduh, kakiang saking ngapuan, padahal tiang ampun siap nyén tanda ragané di puri itu. Kenyah kok. Kan bau. Wéh, luar biasa. Gogong, kakiang selem. Utang bagus. Tenang. Kayang ini ajakku ke Up Center. Nuduk botol Aqua, katanya apa? Aduh, cek temen hati ini. Apa buin, wih, bupati, bupati seluruh Bali, no Bali. Yang tumbén jani dadi pragina drama, onyang bupati mau balik. Ini baru hebat. Kita saling mendukung, Bupati Bangli mendukung, Bupati Gianyar mendukung, Bupati Klungkung. Sangkal iki hebat yang berpikir bener. Apa orang jong igel, anak duang-duang mau balik tuh. Tiang heran. Sangkal sing pelih milih bupati tuh. Biar tiang sing milih tuh. Ya terus terangin orang tiang sing milih, sekan sing milih. Apa bawané tiang sing milih? Yén onyang ragané milih, kan sing jengah ngalih suara. Bung, ke umah tiangé to. Sing sombong sekan tiang sing milih, sing engkén, tapi tiang tetep akui dia jadi bupati. Tiang beli Bangli masih. Tetep, tetep dia akui jadi bupati. Sing harus sing milih, sing jadi bupati, kan dia tetep. Tapi kalian ini mencepok. Asal dadi calon, jak si malu tiang memilih tuh. Nah, kono énten masih pengidé tiang Pak Bupati. Dikalanin tiang memilih Pak Bupati. Pas Pak Bupati kampanye, alih tiang, Pak Ado, anggon tiang beli bas. Ya, terus terang deh, dia mau yang anu nanti ngomong apa namanya itu gumi bo kenyat san, alian-alian bo kenyat. Suba uling telung tiban amah Covid tuh. Jani tuh main bebas. Takal temen, main ramé-ramé kéné. Tanggal tiang lah HP abesik, lah HP abesik. Merebut aja méméné, pas gue Saraswati niki. Saraswati jemak kok HP jak panak nih. Yan, Yan, ijo HP Yan. Coba kal bantenin. Ujang HP bantenin. Wah, mémé sing ngerti nih. Uli 2 tahun muridé sing taén ngaba buku masuk, terus Zoom meeting. Biasanya kan Saraswati kan buku waktu anu bantenin. Jadi HP nih, anggon melajah HP nih bantenin. Gitu. Begitu, takon méméné, Yan, yén HP nih bantenin, yén melihat itu. Sang Hyang Google ajak Sang Hyang YouTube nih. Aduh, nih mau makada demen pengengken. Ini ada di Ukir Sari, jak pragat pesantian, jak pragat ngewédo, no ngiring pedano, no. Padahal bo sing cocok ajak otaké, padahal demen otaké mesum. Kok kafe, oh, minum-minum, oh. Minum anak-anak muda jadi walau apa tuh di bawah, arak, tuak. Minuman bawah tuh, yang tiang lain minumannya bagian atas. Iya hujan. Bungkak. Kut, kut, kelas atas tuh, cenduk saya jadi tiang heran apa kadén maan minum. Banyak mabuk, apa motor kaplak bangko tuh. Maka tiang berpikir jadi pas ngoyong san marakan ini di pasraman Ukir Sari, dot yang melajah ke kawin tapi anggon sesuluh hidup. Maka melajah tiang bawa kawin tuh, ngaba lontar di tiang main. Ijo lontar ini. Tadi jaju teko. Oh, niki dong. Niki lontar tanpa tulis. Ibaratkan sungai tan, segara tanpa tepi dong. Kalau wacén tiang. Yén tiang di pura, asal ke pura jak simalu tiang memang mik. Jak uling semengan tiang muka kawin. Asal buahné sing nemen, ngelijani, buglur-glur, apa kadén amah memang ni dong. Nah, kalau ajak sing ngerabang mangkin dongkang, nyaka uyut, nyaka kengkes, sing ngerabang mangkin dongkang. Sing tepuk apa nih? Oh, becikan mirengan. Kalih sesuluh hidup. Niki tungkakan di Prana Gunung di tiang nunas niki. Ampun nuwata itu dong. Mangkin wacén di tiang. Teja bani tekén ira rama. Tenget tongosé. Pasti tenget deh tongos baru ini. Nah, ambillah datang benek. Asal ini apa asal tepuk nang ablongnya sop. Oh. Ulangi. Teja bani tekén ira rama. Timpal makawin ci jeg ngancuk ci ngamplongin nas. Sing sancing lah bulu iko nang bedik. Saja. Di sampalé pules ci makakawin dadi cang pules. Yén dot ci mawirama ngalih tongos. Di balé banjar di pura. Di samping cangé pules ci mawirama, nyidang cang pules. Pules itu? Au. Coba ki berpikir, yén nak pules, apa buin ko kawin, kapal terbang ulung di samping ibu, ibu sing nyidang bangun, nak pules. Berarti ci konén pules tuh. Kayang ini ci, yén sing nyidang pules, kayang ini cepok pulesan ibu nih. Ijang, eh? Kayang mati nih. Ah. Wih, kayang mati nih. Oh, aja nih. Mawirama ci dah. Hah? Mawirama. Mawirama seken melajah ngalih sesuluh hidup. Oh, ngalih sesuluh hidup. Oh, jani nak budayane anu meningkat jani budayane. Oh. Rugi nobak. Oh. Cai cek ngamplongin tenas, cai. Ya mula sing jadi dua artian kawin jangane. Wih. Cang ngerti. Ngerti ya? Ci mau kawin? Oh. Oke, tuh. Hah? Pang tawang duweg makakawin ci. Saja ci duweg. Wan gobo dén tuh kéné. Itu liwat ngajanang. Lah kaji ke Bangli koné ramé gua anu ro. Udah 30.000 tuh mau balik. 30.000? Oh, macet kan, Ci? Apa? Parkiré sampai ditu. Oh, pasti macet nang onyang motor moyong. Nah, mau wiramo, Ci, Oh. kita apa, Ci? Nah. Nah. Teja bani tekén ira Rama. Oh, inggih wawanin malih pisan. Wawanin. Mulai petang telun bajene. Cicak wawanin. Nama Santi pang seken dingeh cicak bagat dengkik-dengkik ci nawang Santi, Santi artiné damai. Apa ya damai, bu beng liu mau wawanin cuma nah, jadi. Nah. Teja bani tekén ira Rama. Oh, inggih, titiang matur ring Ida Dané para pamiarsa makasareng sami, titiang nunas sampunang purun tekén Yaji miwah Yajung, yén Ida Dané purun nika ucap alpakungru. Ajin bungut maongé. Lanjut, lanjut, lanjut. Ada tuara bani, abang bani tekén ira Rama. Punika taler sampunang purun tekén Yaji miwah Yajung, abang engkéné. Mara pang sing bani ngajak Rama, jani pang bani kéngkén kakawin ciné to. Sekarang lagi ninguang kakawin cangé. Engkéné. Da tuara bani, abang bani tekén ira Rama. Tuh, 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 Bu. Mara pang sing bani, jani pang bani, coba tuh. Wah, kéné bumu. Engkéné. Lantangan bungut di otak kinong. Baik. Nah. Da tuara bani, abang bani kén ira Rama. Oto, Bu. Dadi sing bani kén ira Rama, dadi masih bani kén ira Rama. Rumpama kéné. Kéngkén tuh. Cai ngelah tanah 2 ara. Oh. Adepa kénan ciné, abana kabéh. Ditu patut bani ci laksanan ira Rama to. Oh. Berarti parilaksanané ané bani ning. Oh. Oke. Orang abar kabéh, ngelah yang 2 hektar, sebutlah di abar kabéh, masih nu itah benci. Oh. Kang sing alpako guru. Oh, nah, ngerti bocah. Oh, ada ané bani ning, ada pantes ané sing bani ning. Oh. Cuman waduh timpal kan kéné wah mau kawin kéné mau cici delut sing bisa. Wih. Cang. Oh. Apa ketagih, Ci? Sekan ci dua. Oh. Sekan dua. Nah, apa tuh tagih? Kawin. Oh. Ramayana. Ramayana. Bratayuda. Bratayuda. Soto Sumo. Nah, dalam rangka ulang tahun Bangli. Eh, Pak. Kedengan, Cang. Oi. Ija, Pak. Pasti né ngelang oko né maru di belakang tuh. Tuh, di belakang oko, Pak. Kejal lu mau angkit, nah. Artos nah, cing arti, cang mau wiramo. Nah. Wah. Aduh, warung saya lo dangan kencang. Nah, mau kenapa Rama Aji? Tinggalan. Nah. Sekenan. Nah. Gedé lusuyan pelitan anggut-anggut. Oi, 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 oi. Mai ke lapangan alun-alun baru nih. Ci, gedé lusuh. Engkén. Engkén ngartiang tuh nak cubo melalung artiné tuh. Wah, ci yang nganu ngartiang pesantian, ngartiang pesantian, pang bisa ci mencari arti di dalam arti. Suksemané naké alih. Oh, misi arti dalam arti. Oh. Aing ruwet nih, aing kebus nah, jangan ngalah. Kadang ci cek nyoto, naké nyaplok kan. Ulangi. Nah. Gedé lusuyan pelitan anggut-anggut. Aing wénten gedé lusuh pelitan anggut-anggut. Yén bakat rasayang apa buin kanti kabungkil. Wah, sing mati ci orang kebongkol. Kebungkil orang ci. Aduh, lek atiné bapak-bapak mau balik. Aduh. Nah, nah, cek artian, Cang. Yén bakat rasa anu kanti kabongkol, sing bani ngorang kabongkol yuk. Kabungkil orang. Yén? Lépék layu mapisahan rebut muring. Ada. Bangka sanget dengan sini. Inggih nih. Suba telasan sak nih tuh. Aduh, wéh. Mémén begitu nanyong mesti. Adi yo. Bu lépék, bu lépék, bu layu tuh. Aduh, jadin otak cia ning ngeres. Man? Tawang ci tuh. Wah, aduh artinya tuh. Tuh tawang gending anak ngumpu nak alit. Tuh madan cecangkriman. Oh, cecangkriman ada. Ah, bungut cini. Oh, ngeres ada kan? Ada artinya. Nah, contohnya tawang ci. Oh, ini, ini contohnya. Oh, contohnya. Kita lu tawang ci tuh nang ngumpu nak alit, kita kalau makajengin biu. Oh, ngumpu nak alit di kalau ngembang biu. Oh. Oh. Nah, contoh apa? Contohnya nih. Oh, né biu. Né sing gedé lusuh, né cenik lusuh né. Cenik lusuh. Mau periratan biu dingin-dingin. Tawang ci cakal cenik kéné, ah. Tawang ci. Nggih. Nah, jani boleh kena virus biu né, onya. Biasanya yang di pura, ané panggah-panggah né, ada apa, nah, aturan kitut-kitut né, Bu. Oh, mau bading, Bu, ini. Oh, ini coba, nah. Oh, nah. Cenik lusuh. Yén pelitan, pelitan, artiné tawang ci, pelitan, belut. Belut. Seret, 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 seret. Angut, angut, angut. Angut? Angut artiné ajeng. Oh. Angut. Yén bakat rasayang apa buin kanti kabungkil. Oh, adi kabongkol né tuh. Jangan gila kan, Ci? Biuné kéné. Bang, bang, malah kira kau nih. Contoh. Oh, contoh. Lépék layu maplisakan rebut muring. Lépék layu. Oh. Maplisakan rebut muring. Lépék kan nih, lépék. Oh, lépék. Ini orang kekeh nih. Kok tawang udah lépék tuh. Jani untungnya maplisakan rebut muring. Sing ada muring keli jani. Dul nek jani batuni semengan, eh. Oh, mah, ci jang lulu, ci. Kenapa kantong, eh? Elek ati, duen. Itu samping aja. Wih. Kéto kan mesti otak ini ngeras. Engkén. Sing nyak sebanding karo jang. Woi, sombong ci ini. Engkén sing sebanding. Yén alih umpama ci jak déwék, jak déwék jang tawang ci. Yén ajak ci. Wah, yén jang lén sampat duk. Cai sampat lidi. Mih. Kéngkén to. Ini. Kéngkén. Tawang ci yén sampat duk, eh. Ah. Dija tongos nih. Dija tongos nih. Di hotel, di hotel, kantor. Di kantor. Di umah mémé ci marmer. Ané umahé oh. Makeramikan, oh. Magranitan. Oh. Nyampat tidur. Tidur. Nyak di kantor, nyak di hotel, di sekretaris ané mesiot muni-muni itu yang ngono. Wih. Eh, kaples, kaples. Dia sampat lidi nih, Len. Engkén. Sampat lidi nih. Di tanahé. Di tanahé. Ada ja lulu. Lulu. Di aji agat aji ada tai itu sampat aji to. Nyak mesti so nyaur nyampat dong anu ci sampai cacap ane ujalan ci bengilan sampat didi ane suba tutut tuh. Kéto jelék sampat lidi nih. Itu jelék sampat lidi. Kan mari cai orang cang jelék, ada lung. Ada lung. Ada jelék pasti ada lung. Wah, sing mungkin. Wih. Dija lung sampat lidi, dija tadi takoné sing jo ada lung, tetep sampat duk ada lung. Oh, yang mesti kéné. Sombong. Dibi ada tedun di banjar. PKK né tedun nih. Oh. Onyang ngaba sampat lidi, sing ada ngaba sampat duk. Sampat lidi apa lu? Oh. Jelas kan nyampat peteng, masih mungkin ngaba sampat duk. Oh, seken tuh sampat. Oh. Oh. PKK jegég-jegég, bainol, bainol, ngaba sampat lidi. Oh. Nyampat buat pret, sret, sret, teka ba panak nih. Engké panak nih. Mé, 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 cang nagih pipis kal mablanja. Oh, kalau ke kéné kal mablanja kal nyeluk pipis sing ngidang. Oh, ngomong pada panak nih. Anak ngaba sampat lidi? Oh. Yang jelas sampat lidi centung anu malu sing mungkin suruh sampat lidi. Sing tung anu. Men. Jepit teset, plek. Eh, amat anget sampat lidi. Oh, jepit sampat lidi nih. Sampat dodongnya nyepit. Sing, aduh. Sing. Tuh mara besik. Oh, mara besik. Oh, ben sedang ibu-ibu ané lénan ané nyampat. Oh. Sedang nyampat kaples, kasret, keles, bau busung ané. Sing isang kéné kalau menin busungan, terpaksa ben jepit sampat lidi set, pet, ben jepit tuh, pino mah jepit sampat lidi, sampat duké ping kuda mah jepit. Sing aduh. Cakal dong walek. sambat. Ini senak ini. Enggak nih. Siluran pok. Apa nih? Cang dadi sambat lidi. Oh, ci dadi sambat lidi. Oh. Ada nyepet nyak seken. Nyén nyepet? Dadong cangé. Ada. Oh, brengsek. Aduh, nih. Dadong-dadong udah ci nyepet. Aja nih pas baru kata milu loh. Weh, luar biasa ci tuh penontonnya. Ini mara nih sekat udang tahun bos sing ngigel drama nih. Oh. Ulian paseban Bangli nih. Ortone drama gongé suba amah lumpur Lapindo. Apa? Amah lumpur Lapindo. Lumpur Lapindo bungut ciné. Men? Tadi orang lumpur Lapindo, adik. Betul, ini di Jawa Timur tuh. Lumpur Lapindo limang tiban. Oh. Itu amah Covid men telung tiban tuh. Syukur jani ngidang pentas cang ajak ci sebagai junior, man bareng ajak senior. Nyén ngranang pentas nih. Nyén ngranang. Yén sing ada paseban Bangli. Oh. Dia sing ngidang pentas ini. Saja. Oh. Paseban Bangli mewadahi seniman-seniman dari segala seniman. Oh. Wah, luar biasa paseban Bangli. Tepuk tangan untuk paseban Bangli. Apa buin pemimpin dia ini tawang ci, pemimpin yang prima. Wah, kanggoang inang grand yang gitu. Ada. Ci nawang artin prima. Waduh, artinya tuh. Prima. Aduh, artinya. Aduh, P. P. R. R. I. I. M. M. A. A. P. P. Profesional di segala hal. Awirang ngidang membangun alun-alun. Oh. Rumah sakit. Gedung BPN. R. Responsibel, cepat. Mengambil. Adeng-adeng yang ngorto apa sih ngor? Cepat, cepat, cepat. Cepat tadi munyi ci. Ulian kan itu kan tinggal cepet. Cepet. R. R tuh, Bu. Oh. Responsibel, cepat menghadapi situasi dan kondisi. Oh. I. I, inovatif. Mempunyai gagasan yang baru. M. M, motivat, mempunyai jiwa yang beragam. Oh, jiwa yang berada. Oh. Mengeto A, masih. A, aware. Karena kepedulian kita terhadap jagat Bangli. Tepuk tangan ring jagat Bangli. Oh. Sami. Cang berpikir bukan pemimpin Bangli kan ini. Ané pikiran ci? Sing jo budaya ané kan dilestarikan. Sing. Ané demen kén cintami dilestarikan masih. Cintami itu? Cicing Kintamani. Cintami dilestarikan. Oh, aduh, lomba cintami. Aduh, lomba. Tuh, aduh, ané kecos-kecos bedlo tuh, apa ané sebot-sebot tuh. Ah, skateboard, aduh, maro-maro dini. Apa ané sebot makecos-kecos tuh? Skate, apa skateboard apa ané tuh? Ah, cak keto kan orang. Aduh, demen ané mau sepeda, pas lomba sepeda. Sepeda. Oh. Oh. Aduh, demen ané cara tunian itu, apa ané tidur keto, ané kéné-kéné itu. Tuh, ané kéné-kéné, kéné keto tuh. Oh, model tuh. Model, buat ci kan pemodel tepuk cang. Model-model itu yo. Bunter ke kéné no, apa jeneng-jenengé gitu model. Tapi cang bersyukur. Ané bersyukur. Biarpun bunter kok pun cang jelek, man cang nyejek karpet barak tidur ini. Ané bagus-bagus aja man nyejek. Tapi itu luar biasa nih. Oh. Tapi tetap bersabar, perlu proses. Oh. Maka ada orang bijak mengatakan, sabar terhadap diri sendiri sebuah pengharapan. Sabar terhadap orang lain itulah kasih. Sabar terhadap Tuhan itulah iman. Imané malu menang. Oh, orang sabar disayang Tuhan. Oh. Onyang ada proses sing ngidang prajani. Binatang kan ada proses tuh. Cang jak ci. Contoh, kupu-kupu, sekolah dadi kupu-kupu apa tuh? Ulet. Sedulet kepompong. Mara dadi kupu-kupu, mara ngidang makeber. Men yén proses ci jak cang? Hah? Bertahap. Demi sedikit dari sedikit pang ngidang dadi bukit. Oh, tapi cang magaé besik masih. Oh. Magaé bus pacar jangan bos. Adi pacar. Awan ci. Pengkéné. Kéné. Kan magaé cang. Oh. Kéné. Bosé kan luas ke jauh. Oh. Cang ajak ibuné di rumah. Ibunya? Bos cangé. Oh, begitu, kéngkén. Kéné nelpon yo bosé. Oh. Pak Gobleg, Pak Gobleg. Begitu? Ini cuacanya sudah mendung, mungkin akan turun hujan. Begitu? Tolong roknya ibu diangkat, lalu burungnya dimasukkan. Oh. Angkat, naik. Bu sekel, Bang. Bu kéngkén orang jak bosé, cang begitu jalanan, cang. Begitu? Angkat, Bu, roknya ibu. Bu? Lalu burungnya dimasukkan, begitu orang cang memperkosa tuh. Burung ané kéné nih. Burung, Burung. Ah, cing, cing. Kemu kan otaké burung ngono cing. Wah, oh. Maksudnya burung-burung bapaké ané magantung tuh angkat anunya roknya ibu. Rok ibu kén angkat, cang, cang aja kon pikir, cang belum-belum aja. Engkén oreno gitu aja. Pak Obleng, Pak Obleng, tolong angkat roknya ibu, lalu burungnya dimasuk sama kerja. Pak, pak, pak. Aduh, ci otak ini mula ngeras gitu kan. Angkat cacing mapecak. Oh. Angkat cacing manjarau. Ada ya? Ya manjarau sih udah yuk angkat man mau marakan ini. Bos, jadi pokoknya gini. Aduh, ini. Pantun terakhir buat Bangli. Engkén. Satu, dua, tiga, empat, lima, tujuh, delapan. Marilah kita merapat, bentuklah barisan Bangli semakin di depan. Jaya, jaya, jaya. Lah, jadi akan sama. Oh, tuh. Tuh, dia ada di, bisa singkel-ingkel kedéh. Cara anak buduh dadi bibi. Kéngkén sujatiné bibiné, bibi. Rasané titiang sampun napi ja sakadi ngipi. Nembé titiang manggihin Cokor I Déwa. Uling titiang kari bajang kanti ampun ngelah cucu. Nembé titiang manggihin Cokor I Déwa. Liang kang kadi-kadi manah titiang Ratu Agung Gusti. Dumadak-dumadik Cokor I Déwa mangkin panjang yusa. Titiang mangda panjang umur. Mangda seterusé titiang polih nyan pamit ring palungguh Cokor I Déwa. Bibi, nang mai malu ring gelah, Bibi. Jalan, Bibi. Sing ja Bibi dogén ngrasayang liang buka jani. Kayun gelah masih patuh Bibi. Rasa tan mari saja liang kayun gelah. Pelengan buka jani. Prasida kacunduk lawaning ragan Bibi. Nah, to né ngawinang Bibi. Nah, pamekasné. Né jani gelah meled bakal mawirasa kelawaning ragan Bibi. Cokor I Déwa nawenin titiang mangda peribes tangkil ring palungguh Cokor I Déwa. Menawi wénten bebaosan dahat, pacang gahina ring sikian titiang. Bibi, ayo titiang. Né bakal raosang gelah sing ja dogén. Né té pariundukan gelah ada di pasraman té pamekasné. Dini ngiring Ida Anaké Lingsir. Yén parindikan sayang Idané maputra kapin ragan gelah. Rasa baat pesan yén gelah nampa nyuun. Sayang Ida Anaké Lingsir, suécan Ida Anaké Lingsir yaji. Tan sadang punika bangetang. Palungguh Cokor I Déwa tan wantah putran Ida, patut Ida sayang ring Palungguh Cokor I Déwa, napi ja tunas, kadi rasa tulung nunas, sampun kapaica, titiang panyeroan. Rasa antuk Ida mipayunin Ratu, sayang ring panjang, sayang ring panyeroan. Buin besik né Bibi. Réhning Ida Anaké Lingsir, dini di pasraman. Ida suba maraga kaputus kebel. Yén kawikanan Idané sing nyanang yén raosang. Makuéh Ida madué sisia. Sisiané makejang nunas ajah dini di pasraman. Makejang pada tresna, saling asih kumasih. To né ngawinang. Rasa ngwewehin saja ledang kayun gelah. Apa buin adané Bibi? Setata ngiring gelah. Uling gelah nu cenik kayang duur buka jani. Sing rered-rered saja pangubaktin Bibiné kapin pedan Ratu Agung Istri. Inggih pangubaktin titiang sareng Palungguh Cokor I Déwa banget di kayun. Yén dados piantuk titiang Ratu Agung Istri. Men kéngkén. Mangda kantos kapadem titiang, mangda polih titiang iring Palungguh Cokor I Déwa. Ayo titiang Ratu Agung. Rasa angob saja gelah. Miragi atur Bibiné buka kéto Bibi. Dumadak-dumadik pang satrusa nyeli déwék. Prasida sagilik saguluk tresna ngajak makejang. Tur maning kapaica kaslametan karahayuan. Seger oka iraga ajak makejang. Sing toné ulah tiang. Sapunika Ratu, pamekas medal kadi semangkin Palungguh Cokor I Déwa pacang lunga kija. Bibi, tumudiang daging sap. Satunggil gelah matutur-tuturang sap suba gelah. Kadén kapanikayang tangkil ring Ida Hyang Begawan. Tung sing néngalang kasép, jalan iring gelah tangkil, Bibi. Yéning sapunika ngiring durusang, Ratu. Jalan, Bibi. Bibi, tumudiang dadi jani, suba ngai kadé rasa Ida Anaké Lingsir konden matangi. Yén biasané, Ida Anak suba nyurya séwana iraga. Puniki dé, parek-parekan drué. Aja, parek-parekan truna, Du. Saja. Saja inget, non. Itu. Mara saget nemu lantang tua paman yang ratu. Nggih. Oh. Wah, ajin sisan-sisan sangsaya dwipa né. Duweg masih ngewadu. Ajin pinang klénder kan umuré. Eh, apa lagi? Pecang mati. Né mik jangan silih né. Sing ngidang, beli seken ya, beli ratu, beli. Engkén, engkén. Engkén, Dok. Tiang kan bajang. Nyén bajang? Lah, nih. Eh, Tawang Ci. Iya. Bung Igal nih. Bung Igal biasané mémémé mai. Bung Igal di panggung-panggung cang nu nyelengek ngabalik ini. Eh, ternyata bareng jani aja. Yé, kasihan deh Dadong. Dadong. Ini jeneng Dadong. Asik. Eh, Dadong. Engkén. Biar dia beli ngejek dia. Biar dia beli ngewado dia. Tiang tetep tertarik jén beli. Aduh. Engkén. Eh, beli. Engkén. Dadi tiang matakon. Dadi. Apa perbedaan uang ngajak beli? Aduh. Yén uang bisa dibelanjakan, yén beli sing ngidang belanja. Salah. Adi beli. Apa perbedaan uang dengan beli? Oh, perbedaannya? Kalau uang masuk di kantong beli. Kalau beli masuk di hati saya. Itu asukan lah, asukan. Bungut iya nih, asukan beli kacang di Klungkung. Apa? Konden cang bawa celempung. Tawang kan beli. Aja nih. Nah. Oh, lo tahu nggak? Apa? Apa perbedaan kamu dengan monyet? Hah? Ada. Iya, beli ngai-ngai kan? Badah. Ya, dia kan cantik, yang monyet kan monyet. Sing, kalau monyet bergelantungan di pohon. Terus? Kalau eluhnya bergelantungan di hatiku. Lah, apa perbedaannya? Oh iya. Weh. Diolah. Dogé doang ibu bergerak nyambung kacang ini. Nang, nang aja. Weh, gedénan waé bayuné dong. Bayu dong, bo gedé. Oh, ning takon, apa perbedaannya sekokong ngajak pemain drama? Ini mana jelema lengah? Engkén. Man gobong kan rengas. Yén sekokong jelas nak bola. Yén pemain drama? Yén pemain drama ngocet di panggung. Pas. Masalahnya apa? Apa di Masalahnya apa? Sing ada masalah. Ini mara pados jero jeneng, jeneng bunter, pikirannya, oh, bunter. Bola buluk itu, yén sekokong megamel, yén pemain drama ngigel. Sing ada buluk itu nyawa apa nih? Eh, kéné anaké ngaé. Ah, iya. Apa Eh, paman kajak dadua. Setunggal paman kecunduk, sing berunguang paman gelah. Eh, kemé titiang kecunduk sareng wang jero duéné. Ini kena pamané ngudiang gelah bakal menang malu Ida Hyang Begawan. Inggih, durus kemun. Ini gelah bakal menang Ida Hyang Begawan. Durus, Cokor I Déwa. Ini sebuah malu. Titiang niki ngadang, Bu. Gelah bakal menang. Mangda boleh titiang. Lautang sebuah apa, apa, dan Inggih, inggih, durus. Mana boleh yang mau kemanjangan, tumben ketemu aja niki. Eh. Dong, dadong cablak. Ini, dadong. Lo jangan ada dadong, eh. Terus dadong. Coba, eh. Masa kéné dadong? Dong, dong, tuh jangan dadong. Lo, lo, cablak, blak, blak, blak. Sekali coba nah pikir. Eh, kan? Cang nak man ngamelin nih. Nih. Cang nak di tukang tukang suling. Oh. Terus waduh kan bungut, wah, ajeng kéné bagus, jenengné bungutné bujuh bocok masih. Tukang gamel ané cang di Sang Sayur Ibu. Oh. Né ngigel. Tuh ngigel. Gitu. Ajeng kéto kan memikatin pipis tuh. Kanti berangkat umah jek bén jani meli tanah. Lihat. Ini ngai-ngai kan. Aduh. Nah, engkén, engkén. Kemudian tiang ketemu tiang dot, yuk ngajak beli. Engkén. Beli, beli kadék, apa saja jani singgah, sing ada ngayakin buat hidup bedidian. Bilang peteng abaké sing kedinginan. Krana beli to sing ayahin kurenan. Kasihan beli kadék, kasihan beli kadék, kasihan. Oh, kasihan. Ayo, halo, ayo. Engkén. Engkén. Di kéné-kéné né to. Engkén. Caru kirik. Cang, Gus. Yo, si malu manteng, mai. Jik, jik, jik. Di manteng kamu kecik. Cang pun natakan lima kalau taluh jani né kéto. Ada jena walék mara beli buka kéné, beli nanang wani jari pati kedinginan. Bayu gedé sing ada penyaluran, kena gedé nanging sing ada tujuan. Aliang beli saput, aliang beli saput, aliang. Beli saput. Ini mau warga Sari. Jauh gitu. Saput ané kénkén demenin beli. Saput ané melakar aji bulu gimreng. Hati engkén, kebun. Engkén. Saput bulu. Oh. Jangan salah bulu. Aduh. Aduh, boas, boas. Maksudnya salah saput bulu? Men, saput. Bawang, saput, saput karung ngono. Ah, sing bulu, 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 gitu. Bulu. Saput karung bisa gas, bisa gagah, dan. Ané ada degeran seperti ini. Ah, beli sing bani sirih saput iluhé adalah. Sing engkén, beli. Sing engkén. Sing engkén. Nah, jangan apa campur dukun. Oh. Sing idang amah. Engkén. Tulah engkén bono. Yén pidan adéng-adéng ngincang jo. Mengkata mangsa kan, guys. Hancur. Engkén. Mun jadiné kéto sing kenah beli. Oh. Kenah beli nak munyiné mau kita mangsa kan. Di dalam hati beli pertawang cang. Engkén to. Jeg mau kita memperkosa. Wah. Juari. Juari ci memperkosa kéné. Engkén. Ku sepayat. Sepayat. Sepayat, kuno lagu kuno ané kéné to. Kuno lagu né to. Ada balik kan? Beli. Oh. Ibu yang pegawan. Ah. Bu, bu, alih bunga. Ingetang Sudarmani déwék dadi penyeroan, dadi parakan. Tangkilan, tangkilan. Ah, yang begawan tangkilan. Ayo, main, Kak. Yén suba Ida Dané Sirayat medal. Jeg lén, lén. Lén, laju. Laju. Panyindian Ida maraga wisésa. Rejani gawang. Duaning semeng yukti singgih begawan. Sampun ngesengin sikian titiang. Mangda prasida tangkil iriki ring ajeng. Menawi wénten bebaosan rahat sané pacang katiba ring sikian titiang. Duaning sampun taler ketangkil antuk pajeroan utawi parek-parekan. Nah, ini patut pisan. Durusang Ratu Singgih Begawan mabaosan sané mangkin. Asa ayu bagia. Kapan dapet ingat sisian-sisian. Ya. Nggih. Makejang. Pada julih, pada nas aja. Ini jadi rasa batin. Sumirah semeng, rasa kasiratin ban kita saking di tempat. Punah tan kanggo wanah. Nah. Inggih, sapunapi Ratu singgih begawan? Kita mesti ning tanah. Oh, inggih, iya, iya. Yén ingat apa rasa-rasa semua itu. Ingat keberadaan ini. Oh, inggih, iya, iya. Sawiréh sastra mapan. Isin lontar makejang. Sastra. Inggih Ratu Hyang Begawan. Mahawinan prasida titiang encep ring sananing daging sastra sané sampun kapaica ring singgih Begawan. Punika sing sangkaning ledang singgih Begawan mapaica ajah-ajah sané mautama ring sikian titiang. Yén tiang puniki kadi rasa suécan singgih Begawan ring sikian titiang sareng para sisia duéné. Iriki ring paban titiang pigenahan. Suksma banget titiang Ratu singgih Begawan. Ini apa? Ini mantra. Satu wadah pengidih apa kami. Ini keperadanan mangda prasida bakal yakin. Ring sedana makejang, ring pajak-pajak. Yén cening sing nyidang, mamargiang indike. Waluya jiwa kala. Remiak doni, yén sing metuang buah, sing magelah. Becikang, becikang, mirengang sapunapi runtuh wacanan Ida Nak Lingsir ring Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Agung Istri. Inggih Ratu singgih Begawan. Titiang mautsaha sesidan-sidan antuk titiang pacang nglimbakang ring para panjak utawi para sisia makasami. Napi sané ajah-ajah sané kapaica Ratu Hyang Begawan. Nah, duaning sané mangkin, semeng yukti singgih Begawan, napi sané unteng pacang bebaosan sareng titiang. Inayang baosang sané mangkin Ratu Hyang Begawan. Terus, terus, ngandika. Titiang, titiang. Ing sablak. Titiang, titiang Ratu. Suba sregep cening indik batin. Indik. Indik ajeng-ajengan, perayunan sisian babu. Inggih sampun, sampun Ratu Hyang Begawan. Ring perantenan titiang sampun sayaga sami, parek-parekan sami sampun polih nunas. Kéwanten sané mangkin sekar titiang durung polih ngrereh malih jebos, Hyang Begawan, nyuyoswana mangda tan kasih titiang. Sayuwakti, Ratu. Duaning sekar toya anyar sampun telas panggih titiang ring pamrajan. Né mangkin titiang pacang mapamit sareng panyeroan duéné. Sapunika naler parek-parekané, pacang kudiana duéné ngrereh sekar Ratu Hyang Begawan. Kéto bibi. Inggih patut pisan Ratu. Inggih. Durus Ratu Hyang Begawan. Nggih. Inggih, inggih Ratu titiang mapamit durus, durus inggih Ratu. Nggih. Yén asapunika. Nggih, nggih, terus, terus. Rahayu. Nggih. Inggih Ratu Hyang Begawan. Durusang malinggih dumun ring pasraman. Terus, terus. Bagian titiang Ratu. Lir. Engkén? Né mara seken anak lingsir. Oh. Nah, sisan drama bara budaya né. Makanya orang beli sisan-sisan. Aja jelema. Yang penting kan sehat, seger gitu nah. Jelas, ya, sing sehat kan sing nyidang ngigel dini. Aduh. Begitu nih, jani bagi tugas. Engkén? Di bagiané tidur-tidur ngalih bunga. Oh. Yang bagiané betén-betén. Betén. Tadi gitu. Lo tidur beli betén. Nengé mata di era meneh. Nah, cuci mata lah. Nah, tuh, bodoh. Nah, bagi tugas pengelan sagan. Nah, kelautan, baik. Oh. Jadi persegalan. Nggih, terus, terus. Jalan ngiring gelah baru ke tetaman. Nggih, terus, terus, terus. Kita ngiring semua kan. Ayo. Nah, titiang. Cék, cék. Uluné angkat bendik gén, Beli. Bendik gén. Aduh, wih, ketok sémprong Bangli. Ternyata kadéna aluh ngigel drama, ternyata kéweh sajan. Édangang, suksma banget para penonton sareng sami sampun lédang rauh niki nyiriang apresiasi terhadap drama gong Bangli luar biasa. Tepuk tangan semoga bijaksana. Hebat. Né madan gumi era baru tiang setuju. Napi mawinan? Yén dong orang era lama jak uledan basangé. Jadi yén pidan lén, jani lén, jani luar biasa. Yén pidan bilang ulang tahun pragat ujan. Dinangé pragat calonarang duén terus. Yang heran, makanya dia nak iri, kabupaten lénan meriah, Gianyar meriah, Klungkung, Tabanan luar biasa. Artis ibu kota undang. Bangli pidan apa undang? Léak undang. Panas basang. Tapi tiang maklum, Bangli nika bumi lacur memang. Bangli di Bali, Bangli bumi paling lacur memang, tiang setuju. Tapi mawinan karena pasih sing lah. Jadi, makanya jagat Gianyar, jagat Tabanan, apalagi Klungkung. Tapi makada, karena pasih, laut adalah sumber kehidupan. Apa bedik gaé hidup karena ada pasih. Tabanan Pantai Soka, Gianyar Pantai Lebih, Klungkung Candi Dasa, Badung Kuta, Bangli rumah sakit jiwa kan dekat. Apa sih? Tapi makanan banyak jani Bangli era baru yang begitu luar biasa. Presida titiang, titiang nak judul drama ni tiang nak lek sebenarnya tu, dané semeton tiang sareng sami. Judul drama ni drama legendaris Bangli. Yang milu ngigel tiang nak wara mentik di Bradino. Makanya telepon tiang panitia Mas Eban, "Beli, Beli, ujan tiang milu, Beli." Oh, ternyata tiang oleh kesempatan mengiringi para-para legendaris tiang ring Bangli begitu luar biasa. Tapi tiang berpikir, oh, nah, nyaang pang makluan kan hidup gede-gede tiang. Nggih, pang ada cak tiang rada duduk, iki lakoné Pedro. Pedro, Pedro. Oh, Mas Surya. Ampunang pas terus Suryané Pedro nyenan lung badan. Kan sing magamelan nih. Kadén gamang lah alun-alun Bangli nih. Ya kecang kadéna sing pregina lah. Eh, pregina, pregina. Antiang malu nak nunu nyetel gamelan apa ya besuk gitu gangguan. Berarti Anda kurang sigap dalam penampilan seorang seniman. Kalau keluar ini berarti Anda harus bisa memberikan dukungan, sokongan. Betawang pregina tua ngeleklek nepeng. Berarti Anda tidak senang penampilan orang tua. Ngadakang seniman paengkelan bangke. Kemudian dan magamelan? Oh, dan, oh. Oke? Sing magamelan. Sing magamelan? Oh. Sing masalah. Gamelan, sing gamelan, cang pasti yang penting. Ampura ring penguasa jagat Bangli. Utawi saking dura negara, ten not nyén. Umut sih. Apa mau tanya sing not nyén? Pada kasar di murdaning jagat Bali, berauh kita luar. Beli cang omong. Dura negara. Murdaning jagat coba. Jauh. Ané tiosan dura negara ni nyén rauh. Oh, gitu. Anu, élingang, oh, wénten saking luar Bangli rauh prasida nyingakin mungguing ayah-ayahan titiang. Suksma aturang titiang. Titiang seniman tua. Cai, baru betul kan, Bangli sing lah apa? Lah rumah sakit jiwa. Memang itu anugerah dari sono. Sing ya anugerah ini kan kabar cini selama ulang tahun ini kan luwung ulang tahun. Luar biasa. Iya sih, sing nawang. Apa alun-alun terbesar di Bali sekarang? Alun-alun Bangli terbesar. Sombong, mara cai uli Bangli, ajum ci Bangli ini. Woi, mulai sekan di Jawa ada gedenan keni alun-alun. Di Bangli paling besar, bonsai terbesar, ada lomba koi terbesar di Bangli. Udah wanci ada badé ungkat. Mungkin no. Waktu ngabén, tiang telepon aja nih. Woi, blau aja nih, mau jumah apa, ya kan? Mai, mai, bapak tekan badé. Nah, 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 nah. Jam 2.30 mulai cang berita, Pak badé. Tumpangé ulung. Bang ulung. Nyén ulung, ah? Oh, sing tawang cang. Lu ngorang cang, nah. Berarti Anda mengundang masalah, Anda seniman, saya pun juga seniman. Yang kita ajak bicara siapa? Jangan anggap sepele para penonton. Banyakan penonton intelektual. Berbicara masalah badai, bukan cang ulungang. Kabel itu. Kabel papat, dua matumbuk, ané dua nu babaro Ida budal. Ini apa filosofi, apa maknanya dari tumpeng itu, Bah? Apa maknanya? Apa, Bro? Karena beliau seorang maestro juga sekaligus pahlawan Bangli untuk kemerdekaan Bali. Sederhananya begitu luar biasa. Sing perlu kena tegah-tegah, yang penting ragane sederhana. Jangan perlu pengakuan, yang penting dunia sudah mengakui bahwa beliau adalah pahlawannya Bangli. Oh, apa buat dia? Ampura, eh. Eh, wénten Bapak Bupati tiosan ring Bangli. Gitu. Klungkung menawi wénten, Gianyar menawi wénten. Iya, ya. Ijo. Ledangan. Ayo. Buin aman minum dah, antar botolnya aman. Bapak Gubernur Bali. Hah? Betul. Pak Gubernur? Itu ngaji ke siap, cing. Pak Gubernur, betul itu memang alih ke siap. Oh, ampura, Pak Gubernur. Eh, anu, rabi duéné wénten nggih? Cuma bener ngujang rabi dané di Pornang. Sing tawang, Ci. Engkén, engkén, engkén. Masalah, hah? Ampura ring Bapak Wayan Kocar, Gubernur Bali, sané subaktinin titiang. Patut. Purun titiang aturang sapunika ring Bapak, titiang polih dumun nostalgia ring nyonya. Ring apa? Sing dingasan? Takonin, oh, gitu. Bing jebos sut ngigel. Ah, anu, Ibu Gubernur ampunang budal nggih. Nah, ada nostalgia kencang tuh. Oh, gitu. Beliau. Apa bén jani? Ané lanang masuk buin Bali nih. Saja. Didukung oleh beliau karena beliau sendiri adalah seorang seniman. Oh, gitu. Pidan mau, oh, bareng ajak ngigel drama, pidan. Bukan drama. Men? Cara jani ini kan sinetron, pidan nak lén. Ci, Pedro dari apa nih sinetron? Wédang. Dari batu-batuan. Hah? Batu-batuan kéngkén? Men dari apa? Cang pendukungnya, oh, beliau adalah pemain intinya. Oke. Hanya terkait antara pendukung dengan inti tidak boleh dipisahkan. Oh. Nah, pencang tumbén cang ngigel mai. Oh, yén pidan saya ada, cang kan nak bareng-bareng ada di perginya, yén pidan ada. Lan cai kan seniman Bitelun masih ingusan di atas kepala Anda. Yén cang orang kan, hah? Yén jani ngigel, walaupun tidak kéné. Tidak kéné dah, ya? Sing ada payung. Oh, pajangan pergi dulu. Sing. Men? Pidan yén cang ngigel, hah? Keliling tuh. Hah? Tongos ngigel, panggungnya rabné seng.